Okay, kumusta kamo? Grabe, grabe na akon pagsulod. Grabe an nagtapo ha akon nga presence. Grabe na pagdinalagan, actually. Kay may nag-chat na ha ak nga di na. Salamat hito nga nag-chat. Pasensya ka na kay may ginkamada la, ngan salamat. Ngan it's a privilege, right, to be given a task for the Lord. Amen. Thank be to God. Okay. And paano ba akong titikang? Actually, ano eh, ginkukuan ko pa. Oh. Amo na, maaram na ako. Okay. I know, tanan kita may mga desires, right? Especially an imo maiha na nga ginpe-pray kan Lord. And you don't know what to do. Adi na la it an akon pangurog, pasensya na, guys. Nararamdaman ko na naman. You don't know what to do, ngan clueless ka kon mag-aano ka. And it's too big for you para makuha an imo prayer. It's too big for you para ma-conquer an imo desire. And you know why God called the Israelites, people, to come out of Israel? Ano an reason kay ano nga gin-lead ni Lord pagawas an mga Israelites ha Egypt? Why? You know what? They are not designed to experience that kind of life ha Egypt. And so us. An aton design is not to become slave forever. It's not to become defeated in life. We must know that our design is to experience victory in the Lord. So, the Israelites people, they are designed to conquer what? A territory. They are not destined to become slaves. Diri ito an ira destiny. Ikaw gihap. An imo destiny is something so beautiful. It is something so good nga imo i-enjoy. It is a delightful inheritance in God. So, amo ini an plano han Ginoo ha matag usa. It is not God's original design nga mag-suffer an mga Israelites people under the authority of Egyptians. So, ano an original design ni Lord ha ira? You know, the Israelites people, if they will realize unta, hano, they are mighty people of the Almighty God. They are the mighty men and women of God. And they are designed to become conquerors. Ikaw, natuod ka ba nga mighty woman ka ni Lord? Mighty man ka ni Lord? Nga mighty warrior ka that you are designed to conquer a territory. And that's why, first, what is said in, if we are going to read what is said in Romans 8:37, it is said, nayakan hi Paul, kung kilala niyo hi Paul, para diri nakilala kan Paul, he is the man who has the heart for the kingdom. Grabe an iya heart para kan Lord kasi na-realize niya nga this is the way to live, to serve God. Nayakan hiya, bisan to the point of death, han time nga pwede hiya ig-slaughter, nayakan hiya, "No. In all these things, we are more than conquerors through Him who loved us." So, bisan hiya nakaka-experience han persecution, bisan han maaram hiya nga pwede na hiya mamatay, maaram hiya nga kun ano an design niya. Nga maaram hiya nga he is more than conqueror. So kita, nakaka-experience la ngani kita hin guti-guti nga sakit, para ha at defeated na. Nangangalimot kita kon hin-o kita kan Lord. But we are designed to be more than that. And in Psalms 144 verse 1, it says, "Praise be to the Lord, my rock," nasiring an psalmist, "who trains my hands for war and my fingers for battle." So, don't you realize that your hands, your fingers are designed to conquer battles? That you are trained for wars. So, let me lead you to our theme for tonight's message. Waray la gad pakahibaro paggamit. Conquering my territory. Conquering my territory, which is found in Joshua 1, verses 1 to 6. So, basahon naton. Uy, waray dida. Hello. Waray. Ay, may-ada? Ay, nag-interchange na akon slide. Sorry. Grabe gud liwat pagdinali naton. Sorry, sorry. Na-reveal lugod an sunod. Okay la ito. Forget it. Okay, let's read the passage in Joshua verse 1, verses 1 to 6. After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, praise. Moses' aid. Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites. I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon, and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the Mediterranean Sea in the west. No one will be able to stand against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous, because you will lead this people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. Okay. Okay. Ha aton passage, mababasa naton nga, makikita naton nga hi Lord, He is not a God of unfinished business. Kay ano? An story hini, maaram kita han story nga kay ano gumawas an mga Israelites sa Egypt, right? It is because Moses was asked by God to lead them out. Tama? But, hini nga aton passage, waray na hi Moses. Nayakan dida, after the death of Moses. So, tapos na hi Moses. Ibig sabihin, an iya mission, tapos na. Tapos na ba an mission han pag-travel han mga Israelites? Diri pa. Pero hi Moses, tapos na. But, the Lord is not a God of unfinished business. Ibig sabihin, kun ano an gintikangan ni Lord, He will complete it. So, ayaw kahadlok kun may-ada hi Lord gintikangan ha, no? Tapos nahadlok ka bagat diri na kaya, bagat kakuri naman ipadayon. Because God is going to complete kun ano an iya gintikangan ha imo kinabuhi. He will not stop until kompleto an tanan. Even when it was time for Moses to retire, the work that God started through him must continue. So, danay nakakaabat kita hano nga, waray na paglaom, bagat didi na la kutob, ayaw. Because waray hi Lord magplano nga tikangan la iton. Gusto iton ni Lord tapuson. Now, an pakiana, who will take the challenge? Hin-o an masaliwan? Hin-o an mapadayon? Okay. May-ada ka na ba mga gintikangan nga di mo matatapos? Tas namomroblema ka kon hin-o an magpapadayon? Okay. Now, there is this man ha Israel nga Grabe an iya kasingkasing para ha kingdom han Ginoo nga nahitapon ni Moses ha iya an iya kasingkasing, nahibilin ha iya. That he saw everything that Moses went through. Ngan, he is a man, he is someone who has a heart para ha mission. Anay la kay nangungurog talaga. He is someone who is born to take the lead. Okay. Kapti daw it imo heart, or sidnga daw it imo sapit. Uy, bangin may-ada dida nagguguruguliat. Bangin ikaw ito nga tawo that who is born to take the lead. Ayaw pagsarahi it imo heart. Okay. Pamatii gad man it sigaw hit imo kasingkasing. He is someone who has the mindset of, anong klase han mindset may-ada hi Joshua? A mindset of a conqueror. Conqueror. Ikaw, ano an mindset na may-ada ka? Pagkita mo la ha iya nga nagkadungan, hala, nag-give up ka dayon. Nagkadungan ni kuan. Ay, nang pag-give up. Malay mo, ginsusubok la talaga it imo persistency, di ba? Ay, then pagpakita dayon maisog ka. Ngan, you must have a mindset of a conqueror. Like Joshua. He is someone whose head and shoulders. Kita mo nimo head nga shoulder. Whose head and shoulders are above the others. Kakaiba an tindig ni Joshua. An iya talaga ulo, an iya balikat, talagang nalabaw. Diri hiya literal, mga bugto. It's like, nakikita talaga han Ginoo that there is something in this man nga bisan magkaano-ano, di gud ini maatras. Amo gud ini an akon ginbibiling. He is a servant. Hiya an klase han servant na may-ada five talents nga ginhimo niya nga 10. Gin-multiply niya an iya talent. O, kumusta man imo mga talent ngada? An imo duha nga talent, four na ba? An imo three, six na kaya? An imo five, 10 na kaya? May-ada pa ngani 20 na kuno. Good job. Alam mo, hi Joshua, he is a leader of great movements. Kaya niya mag-move bisan multitudes. He is a champion, a brave warrior who can conquer all kinds of opposition. So this is how we are designed to be. Amo ini dapat an aton ginlu-look forward nga matabo ha aton mga kinabuhi. Now, we are going to tackle two things yana nga gab-i. First is the mindset of a conqueror. Ngan ikaduha, blessing. An blessing nga may-ada an mga conqueror. So, ready ka ba hiton? Excited ka ba kon may-ada ka hini nga mga mindset, tapos mare-receive mo an mga blessing han ungod nga conqueror? Okay, let us Hello? Ayan, the mindset of a conqueror, pero ma-jump kita. The first mindset of a conqueror. Ayan. Amo ini dapat an mindset na may-ada kita. One is, step up no matter what it costs. So, nayakan ha verse 2, ano, "Moses, my servant, is dead. Now then, you and all these people, get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give to them, to the Israelites." Ano an iyo napansin ha verse 2? Ano an command? Ano an first nga command nga mababasa naton? "Now then, you and all these people, get ready." Get ready. Di ba, an aton mindset dapat step up no matter what it cost. The question is, dinhi masulod kon gaano kaimportante an preparedness naton. Kasi diri ka man mag-i-step up kon diri ka na prepared, right? Hi Joshua, nag-prepare po hiya, sumugot hiya kan Lord. Preparation is vital to every operation. So, kailangan naton mag-prepare. Now, we will understand kon gaano kaimportante an preparation ha aton pag-conquer han aton mga territory ha kinabuhi. Okay. Note that you are going out for, para mag-ano ka? Mag-ano ka? Mag-ano hira, Joshua? You are going out for, ano, bonding? No. You are going out for war. War po an imo kakadtuon. So, kay ano ka man, makadto ka la nga waray prepare, waray preparedness? No. You are going out for war. So, being a follower of Christ, you need to understand that you are going to engage in war. So, how can you go out without any preparation? Isa kang sundalong walang armas, di ba? Gwapo-gwapo lang. Asan yung baril? Dapat hindi. Dapat maaram ka nga igkakatapo mo an imo kalaban. So, bisan kita nagbutang han aton mga pampagwapo, pampahusay, dara ta liwat an aton armas. Being a follower of Christ means mag-i-engage kita hin matindi nga laban. There is a need for a massive preparation. Kaya nga gin-command hi Joshua to get ready. Or else, you will not be able to conquer your territory kun waray ka mag-prepare. Ano an kailangan? Massive preparation. So, ano ito nga massive? Hin-o dinhi mga nakakaintindi gud hit English nga haglarom? Ako, nag-research pa ako ini kun ano ito nga massive. Dito hiya akon heart, pero di ko gud gets. So, kailangan ko hiya maintindihan. Kailangan ko pa mag-research. Adi na, nasiring. An massive, bagat diri la hiya simple nga preparation. Bagat ma-engage, magti-take effort ka. It requires time, effort, a lot of prayers for us to be able to prepare for war. Amo ito an tinatawag nga massive preparation. So, kun ikaw sundalo nga bagat diri ka gud nagpe-prepare-prepare, makaradlok ito, kay bangin makuan la kita ngadto, magkaigo. We need to take time praying, seeking God's leading. Diin man kita nagsi-seek han leading ni Lord? Of course, ha Word. So this is how we are going to prepare. Take time seeking God's leading through His Word and in, of course, intimate heart-to-heart conversation with God. Intimate heart-to-heart conversation with the Holy Spirit. Masiring ka, hano, amo ngay-an iton pag-prepare para han mga first time, hano? Maaram ba kamo nga may-ada something nga mai-experience an usa nga Kristiyano nga nakadto talaga ilarom? Not the shallow, kuan, prayer. Ano iton ibig sabihin? Diri an prayer nga, "Thank you, Lord, for the provision. Thank you, Lord, for the blessing." Diri sugad. It's like you are going deeper. You are, there are, maaram kamo may kauupay ngay-an nga lugar ha kalibutan. It's like heaven. You are physically on earth, but spiritually, you experience heaven because you go down in prayer. You go deeper in prayer, and that's the time that you will be equipped for your battle. Ngan diri hiya, amo na iton tinatawag nga massive preparation. This is a challenge for us nga diri basta-bastahon an aton pag-spend time kan Lord. It is really an important thing to do para han tanan nga follower ni Lord, for us to live in victorious life. You need to read a lot, to have your journal, and as to study a lot. So, kun gusto mo magin victorious, hinay-hinay na. Tikang-tikang na, one chapter a day. Usa la ito hiya nga tip. One chapter gad la anay. Tapos, Himo-himo ina hin reflection. Tubtob nga ganahan ka na. We need to engage in training, equipping. That's why may-ada kita cell group, may-ada kita mentoring, may discipleship. Amo ito it aton mga kailangan pag-prepare. Because there is no battle we can conquer without preparation. So, kon may-ada ka gusto ma-conquer ha imo life, ano, gusto ko magin matagumpay in all aspects, including your, bisan ano, career, love life. Don't you know that God is also desiring for you nga ma-conquer iton, nga magtagumpay dida? But you have to engage in massive preparation. Kay diri ito ni Lord iga-allow nga ma-conquer mo kon diri ka prepared. A lot of Christians fails to conquer their territories because of the lack of preparations. Kon nagpe-prepare unta kita, damo na nga territory an aton na-conquer. We are to prepare all the weapons needed for war because there are giants that we are going to face as we march towards our territory. Parehas han mga Israelites people. And all we need is spiritual preparation. That's why preparation is vital talaga ha tanan nga operation nga aton hihimuon. You're going ha imo workplace, kasiring mo, pwede ka la kumadto ha workplace nga waray prayer o pray, pero kon ginhimo mo ito usually, try it nga may prayer and see what will happen. See what will happen. Kon ano an difference. How is your spiritual preparation now? We need to be intentional talaga in our preparation and mag-andam kita to engage in war. Or else, waray kita mako-conquer. Diri mapapasa atin an para sa atin. Pati siya, hindi mapapasayo. O nga dito. Baka mapunta ka sa maling, joke lang yun. Pasagway la kita, kay mga seryoso na kamo. Balitaw, ay, kung magseryoso na. Hi Clark la talaga nakaka-relate. So, grabe ini hi Clark, magpe-prepare yana. So, man, mag-iniho ako, my gosh. Ano yun? Pare ako taga-remind. Okay. Ano iton una nga mindset nga dapat may-ada kita? Ha? Step out, step up. Step up, no matter what it costs. Ano man iton ibig sabihin? Mag-prepare. Hano? Are you willing to take risk? Nga mag-step up for the sake of your territory? An territory, amo ini an mga butang nga gin-reserve ni Lord para ha imo. So, tanan ito. Career, love life, business, and syempre, an imo ministry, an imo calling, an mission nga gin-prepare, an task nga igtatapod ni Lord ha imo. Your cell group, everything. These are the things that we need to conquer. Ngan kailangan talaga mag-prepare spiritually. Kay spiritual things ito hiya nga mga butang nga imo kakarawaton. So, the Lord knows kon hin-o an dapat hiton, an ready kumarawat hito. So, para han mga first timers or diri kamo gud, first time ini niyo mabatian, I encourage you to seek more of God. Ngan be intimate with God. Kay damo an kan Lord ginyayakan ha matag usa nga open an kasingkasing, ngan open an heart. Ikaduha nga mindset. Ayan, if you really want to conquer your territory, take time to prepare. Paano mag-prepare? Magpe-pray. Diri lang, "Thank you, Lord, kay kuan." Diri. Go down. Go deep. Pray in spirit. Ikaduha is, amo ini an mindset. Yung mindset na maaram ka nga conqueror ka. Diri kay nakakaabat ka la nga kuan, waray na gud natunog dida it imo bursa. Waray na, waray ka na nakakapa. Nagkukuan ka na, nangurog. Nagpa-panic. Ayaw. Kay conqueror ka. Dapat you have this mindset nga kaya mo. Kaya ta. No matter what happened. So, kanina may nangyari. May nangyari ha akon. While naghimo ako han, ano, PowerPoint. So, syempre, ginuuhaw man ako ito. Kay mainom ako tubig. Pag-inom ko, ambot kay ano, tas tigda na la ito natapya an akon tubig didi. Ta kay bagat may-ada na ako ito trauma kay, actually, nakaruba na talaga ako hin laptop. Nga, usa nga laptop, may mahal-mahal pa gud adto kay diri adto akon. Nahuwaran hiya hin liquid ha keyboard. So, an akon response, ginkuha ko dayon an laptop, tas gintuwad. Gintinuwad ko la ito hiya ngan ginpahanginan. Kay medyo maaram naman ako han, kon nga dapat diri ginaabrihan. Ginparong ko. Maupay na la kay waray gud nakasulod. Nas man ako, "Lo, no, no, no. Ay pag-panic, conqueror ka." So, amo adto, nas man ako, "Lord, maaram ako na in control ka, diri ito maruruba nga laptop, gagamiton mo ito for your glory." Ngan, magde-defense pa ako, ayaw gud man, Lord. Ayaw anay. Tapos, please, kaistorya ko hiya nga, "Please, ayaw ako pagbayai. I need you." So, amo ito, yana, nag-function hiya, praise God. Ngan, waray hiya karuba. Okay, we should have the mindset of a conqueror. Ha verse 2, nayakan, diri ko na ibabalik kay makuri an remote ha pagbinarubalhin. Ako na la mabasa didi. Ha verse 3. "I will give you every place where you set your foot, as I promised Moses." Ka-open word ni Lord. Confirmation niya ha aton nga ighahatag niya an tanan nga place nga imo tatamakan. Amo ini an mindset. Tulo gud na automatic. Amo ini an bagat naka-experience na kamo, kon naintindihan ini iyo nga verse, ako, an akon pa ini pagkakagets, literal. It's like, kon hain ako matamak, magiging akon ito. Di ba? It's like, kon masulod ka ha workplace, you know that you are given the authority. May-ada ka authority nga ma-conquer ito nga place. When you are entering your office, you have the authority to conquer the place. Nayakan ni Lord ha iyo word, "I will give you every place where you set your foot as I promised Moses." Kon diin ka nakadto, you can conquer it. Everything. Kay ano nagdududa ka? Adi na, klaro ini didi ha word ni Lord. Have this mindset, "I am a conqueror." Bisan ako diin kumadto, conqueron ko ini. Kay akon ini, territory. Ibig sabihin, the enemy cannot triumph over you in that place. Family mo, that's your territory. Your home is your territory. So, waray place an enemy para mamuhat. Okay. Ini hiya nga mindset, this is a very crucial mindset. A person who has this mindset, maaram ba kamo kon ano mangyayari ha iya when you have this mindset? You have a mindset of a conqueror, bisan diin ka kumadto, you know that you will conquer, you will conquer much. Damo it imo mako-conquer. You are a victorious one. The reason why we are not conquering anything is that we don't believe we can make it possible. Diri kasi kita natuod, waray kita confidence nga kaya ko ini ma-conquer. Ini nga akon bugto, kaya ko ini ma-conquer. Ini nga akon mama, baa kay katitigay nit heart, kamaisog, kaya ko ini ma-conquer. Because you have this mindset and you will see it. Because those who believe will really see it possible. But God is giving everyone permission. Gintatagan kita ni Lord permission to get anything that we want as long as will ni Lord. Of course, an aton family, salvation naton family, will ito ni Lord. Ighatag ito niya. It is His will na ma-save an aton family. That is not against His will. So, He's giving us permission. All we need to do is to believe nga kaya ta iton ma-conquer. God is giving us permission. God's permission is only given to those who believes that they can make it with Him. So, you must have more than your self-confidence. So, what we need is not just self-confidence. You have confidence in God. And you are sure that He will be with you until you become successful. Ako, may-ada ako iton experience nga nagdi-dinout ako. Han naintindihan ko ini hiya. Like, actually, ini nga akon pagkadididi. Tungod ini han conviction na siring hi Lord nga, "Nak, I have given you the mindset." So, diri, kun ha akon la kalugaringon, I really can't make it. Pero, thank you, Lord, han imo ginbutang ha akon heart nga kaisog na la. Grabe, grabe an battle, no? Actually, grabe an battle every day. That's why we have to seek God all the time. We have to rely on God all the time. But when I learned God's ability and power, han naintindihan ko talaga nga may-ada hi Lord abilidad to conquer things, nga may power hiya, I started to become confident. Bagat, in some things, I'm not into public speaking gihapon, pero han nabaro ako nga hi Lord, may-ada hiya power. Ngan, pwede mo ito hiya ma-take advantage nga power. Pwede ngay-an. Pwede ngay-an talaga. Ada la ito ha aton kun ma-rely kita. Actually, may-ada talaga. I am not confident kun akon la ability, pero naintindihan ko na may kaya ni Lord. One thing you need to consider when you are conquering your territory is there will be always, there will be an opposition. Pero, always nagpe-prevail an will ni Lord. Permi talaga may opposition kapag nagde-desire kita nga i-conquer an aton territory. Now, let's go to han blessing. What are the blessings of every conqueror? Paano kon may-ada ka na hadto nga duduha nga mindset? Ano an pwede mo makuha? Let's read verse 4. Your territory will extend from the desert to Lebanon, and from the great river, the Euphrates, all the Hittite country, to the great sea on the west. Ano an keyword nganhi? Your territory will extend. So, the first blessing that you are to perceive if you have this mindsets is a great increase and multiplication. So if you desire increase in your life, in all aspects, if you desire multiplication, you must consider having a conqueror's mindset. Ano to? Na you are ready to step up, bisan ano an matabo. Kay maaram ka nga safe ka kan Lord, bisan ngani diri ka gud ready, basta natapod ka kan Lord, ready ka mag-go. Ikaduha, maaram ka nga conqueror ka. That whatever, bisan diin ka tumamak, pwede mo ito iya ma-conquer. You will have increase and multiplication. Okay. The Lord has something in store for those who are willing to conquer a battle, a land, a territory, and everything. So, only the conquerors will experience a great increase. Diri ini ma-experience hadton mga tawo nga diri conqueror. Kay an diri conqueror, waray labot. Bahala ka, bahala. I will just do my own thing. Akon, an akon, kun ano la an nakakalipay ha akon or diri mapapahingadto ha iya an para ha iya, an gin-reserve ni Lord. There are more na gin-store ni Lord for you, and increase and multiplication belongs to you. The Lord will extend your territory even from the desert to Lebanon. Yana, nakaka-experience ka han mga disyerto han kinabuhi, nagkukuri ka, bagat waray paagi han imo kabutangan, waray kwarta, tanan, problema. You know that God can extend your territory from the desert to Lebanon, to the great river, and even throughout the Hittite country. Sugad kaluag an imo territory. Sugad kadako, ngan sugad ka hito magmo-multiply ngan mag-i-increase if you are willing. So you will increase even to occupy the foreign land. An diri na unta para imo, pwede pa mapaimo. Ayaw la an kuan. Kaya, nothing is impossible. Wherever you set your foot, you will conquer. And the next blessing that you are going to receive is, no one will be able to stand up against you. Okay. Every conqueror has a promised success from God. Matuod kamo, kapag conqueror ka, you have this mindset. An promise talaga ni Lord ha imo is success. We cannot doubt that. His favor will be with you in every place. That's why bisan diin ka kumadto, may favor an Ginoo. And no one can even stand against, for the Lord will remove those who will try to oppose you. Tanan nga pwede kumontra han imo ginhihimo para ha Ginoo, ire-remove ni Lord. As He was with Moses, He will also be with you. He will be with us until everything is done completely and successfully. God will not leave His people in times of battles. Kon aada ka ha battle, diri ka talaga ni Lord bubul-iwan, diri ka niya papasagdan. What is in verse 5, nayakan ni Lord? "No one will be able to stand up against you all the days of your life. As I was with Moses, I will be with you, and I will never leave you nor forsake you." Pasensya na kamo kay nag-scan ako nak journal kay waray ko tanan kabutang ha akon PowerPoint. You know, when God is giving us responsibilities, may-ada hi Lord ginhatag ha aton nga mission. The first thing that He wants from us is preparation. Plan, planning. In every mission we are to take, we need to make a careful planning on what to be done. And there he permits the success. There are so many missions that ginhatag ni Lord ha aton, pero nakikita naton nga waray na ginatatabo because we lack preparation and planning. Just like Joshua, hano? When he asked Joshua to cross the Jordan River, the Jordan River is not the typical river nga may maaram kita. Like, ano ba an mga river na maaram kamo nga kaya la niyo tabukon? Ha amon kasi may river kami ngadto nga padidi la an tubig. So, kaya la tabukon. Bisan waray tulay. But the Jordan River, according to the scholars, diri hiya ha mabaw. So, hito pa gud nga time, overflowing an Jordan River. So, God really requires them to prepare. Because in 3 days, they are going to cross the Jordan River. And what they did is, nag-ano hira? Naghimo hira tulay. Joke la. Waray hira maghimo tulay para makatabok. You think, mag-aano hira pagyakan ni Lord, "Joshua, get ready because you are about to cross the Jordan River." Hi Joshua, maaram hiya kon gaano kalarom. Nga, that's why you have to sit down and really plan. Kay, pag diri ka maaram kon gaano kalarom an imo tatabokon, pwede ka mapahamak. And what God wants them to do as a preparation is not physical preparation, like paghimo tulay, paghimo baluto. No. What they did is very supernatural. Gin-instruct ni Lord hi Joshua nga kargahon, pas-anon, bayawan. Bayawan an Ark of the Covenant, which represents the presence of God. So in everything, in every river nga gusto mo i-cross ha imo life, yana, bangin may-ada ka gusto i-cross nga river ha imo kinabuhi. Kasi gusto mo ma-conquer an imo territory. May-ada territory na gusto mo maangkon. Ngan kailangan mo tumabok hin Jordan River. What you have to do, what you need to do is to carry with you the Ark of the Covenant. Your covenant with God, His presence. Ask the Lord nga an kingdom niya mag-manifest han imo ginkakadtuan, han imo ginlalaktan. Because it's His presence that make all things possible. So what happened when they carried the Ark of the Covenant pakadto ha river? As han ira pagtamak han ligid han Jordan River, there was a miracle. Waray aragihan, pero tumunga, natunga an salog. As long as you carry the Lord presence, the Lord's presence is in you, in your life. Bisan waray paraan, nakikita mo nga nagiging possible. Because the Lord is with you. He permits success. Natunga an Jordan, and every one of them were able to pass through nga nakatabok, and they were able to conquer the territory. Great men and women of God. Maybe there is something nga ginpapakita hi Lord ha imo. Ha imo kasingkasing. Is it your ministry nga nabu-burden ka? Is it your cell group? Is it your family? Is it your work? Or people nga nabu-burden ka hin duro? Don't you realize that the Lord wants to do amazing things through that? But He wants you to seek more of Him. Because you cannot conquer that on your own, on your own power. Ade. The reason why Christians or God's people can't have the favor, hano, of han territory is that they don't have the wholehearted devotion kan Lord, which is preached last Sunday. Usa ko hini nga naaalala nga story is when Jesus cursed the fig tree. Maaram kamo han fig tree? Naaalala niyo an story? As they passed through, Jesus Christ know kon ano an sulod han mga kasingkasing han disciples, that they have this issue of unbelief ha ira mga kasingkasing. And Jesus approached the fig tree. Approach niya an fig tree ngan ginyaknan niya nga, an pagkita niya han fig tree, waray bunga. But waray, diri man adto time nga magbunga an fig tree. But he cursed. Waray man hiya curse. Yumakan la hiya ha fig tree nga, "May no one eat from your fruit again." You know, God is expecting fruit ha aton mga kinabuhi. But it doesn't happen because we don't go deeper. We have this heart for other things than the things of God. So we really can't conquer much if an aton mga kasingkasing may-ada pa iba nga ginde-desire. So, I think you have to settle it with God. It's not yet too late. This message will not be useful ha aton mga kinabuhi if you will not understand that really the great blessing is found when we go deep in our devotion to God. So, kay ano nagkakaada kita divided devotion? That's because may-ada kita mga unbelief. Diri buo an aton faith kan Lord. That's why we don't give our whole heart ha ginpapahimo ni Lord ha aton. So, we have to settle our divided heart and allow the Lord to make us whole. Nayakan ni Lord, "You have nothing to worry because as He was with Moses, He will be with you." And He really is ready to pour out kun ano an iya gusto i-grant ha imo kinabuhi. And this is His reminder ha aton. Bugto, be strong and courageous because you will lead these people to inherit the land I swore to their ancestors to give them. You are going to conquer the land. Whatever it is that God has in your heart, whatever, you know, the dream that you have in your heart, tikang ito kan Lord. And He's giving you the authority nga kuhaon iton, nga ma-conquer iton. Leaders, the leaders, no? If you are experiencing, if you are struggling with people you lead, this is what we need. Be strong and courageous. Know that God will be with you. Have confidence that God is going to use you. You are going to lead these people, these multitudes, to the promised land, that you will be able to conquer your territory. The Lord is giving the dream para mahingadto ka han imo territory. So, if it is from Him, it's possible. It's possible nga matabo ha imo kinabuhi. This month of August is, na-amaze ako kay nahambal ako, "Lord, mag-aano ako, aw, ano daw la it may-ada yana nga August?" Baga may-ada la ako gina-anticipate nga diri ako maaram kun ano. So, han human an July, August na. Bagat may-ada ako gina-anticipate nga I really don't know. Danay nayayakan ko ito nga, ano daw la an mangyayari yana nga August? Tas, han nagjo-journal ako han August 1, surat ko la talaga. Title ko, waray kasi ako idea, August. Ano an August? Oo. Asya ini an mga kuan. An mga diri nakaka-move on. Ano, Agosto ko pa rin siya. Ayan. Pero ha akon ha, an August is, oh, bisan September na ito, Agosto pa rin. Agosto pa rin ako. Sa kanya pa rin. Hasta nga, ako an August, amo ini ha akon. An spelling, AUGUST. Out of nowhere. Pero maaram ako nga diri hiya from nowhere. It is from God. Na acquiring unlimited gain. Di ba? O, pahalipot, AUG. Acquiring unlimited gain. Ako, "Lord, I want to acquire things yana nga August. Not just material things, but spiritual." Ngan han ginkadako ini ha akon mind, I really experienced something inside. Nakaabat talaga ako hin kakaiba. Ngan na-amaze ako kay han Sunday, an preaching, talagan kumonek. Nag-connect talaga hiya. And then, nadugtungan pa han UST, di ba, August. And an UST, unexpected surprises to come. So, acquiring unlimited gain and unexpected surprises to come. So, may gin-anticipate talaga ako. Ano na yana, August 16. Ngan amo talaga ini nag-surprise ha akon yana nga adlaw. I really don't know nga mag-speak ako yana. Yan, kanina la talaga mga alas, ambot ano to na oras. It's like, umabot la talaga hiya ngan nag-go ako kasi, amo ngani na akon ginkukuan, unexpected surprises. So it happens talaga once you expect, once you anticipate something, it happens. Once you claim something nga will ni Lord, nga in line ha will ni Lord, it happens. Ngan may-ada pa ako ginhuhulat, actually, this August. Sumatan ko na la kamo. Kay ano, diri pa ngani ako maaram kon ano eh. Basta may-ada ako gin-anticipate, I really don't know what. Ah, hindi niyo, hindi yan. Iba. Alam namin yan ni Jai. Okay. Kasi may hinihintay rin si Ate Jai at talagang grabe siya lumuhod kay Lord. Ngan, if you believe, it will be yours. That's the promise of God. An amazing, ano? Once you expect from God, diri ka nadi-disappoint. Kasi, as you expect, gintatagan ka gihap ni Lord ability nga maghulat. So, diri man hiya matabo ha August, kay may September pa. Di ba? May October. May-ada ka pa han bug-os mo nga lifetime to wait on God. Kaya abangan natin. So, are you expecting much yana nga year? Are you expecting something? So, I encourage you to embrace the mindset of a conqueror. Ano adto? As long as you are willing to go, to step up, bisan ano pa an matabo, natapod ka kan Lord. And you know that you are going to conquer it. You will be conquering much pag nalakat ka with God. So, as you conquer, ano pa, as you walk towards your territory, you know that you're walking with God. So, kung didto hi Lord naglalakat, bungyod ikaw. Bungyod ikaw. Ikaw kasi, tikakadi ka, hi Lord tikadto. Kung kumadto hi Lord, ibig sabihin, aadto didto an success. Ayaw ikaw pagliko ngadi. Kay aadto didto an para ha im. Di ka lugod nahingangadto kay nagkikinadi ka man ha kaluyo nga aragihan. So, bungyod lagi kan Lord. So, have the mindset of a conqueror. And you will have increase. You will have multiplication. You will multiply. The Lord will allow you to see much, especially an spiritual nimo nga mga desire. Ayaw hi Lord paglimitahi. An conqueror diri niya ginba-box an kaya ni Lord mahimo. No, waray limit hi Lord. He's able. And no one will be able to stand up against you. Amo ito hiya an sure. Once you pursue things for the Lord, waray makakapukaw. pugong ngan waray makakaulang. Your territory belongs to you. Para ito ha imo, diri ito, the enemy has no hold of that. Ngan, para ito ha imo. Grab it. Grab. Grab it. Grabe. So, ready na kita? Okay. Ginaanyayahan ko kamo tanan nga tumukdaw. Let's pray.